день, поважанные гости! Я колядки отгуляла и до вас прийшла. Сердечно запрошаємо у наш історико-етнографічний музей під стрехами прадідів. А давайте ж зайдемо у хату і поглядім, якою вона була у наших продків. А часом зустрікається і зараз. Коли зайдеш у хату, одразу можна побачити печ. Печ – це теплиня. Печ – це здоров'я застуженому. Печ – це гаряча і смачна їжа. Печ спрадведку была связана с женщиной. Яна – охотница очага. Яна – господиня. Ай, что ты мне тут говоришь? Горел огонь, у чугунках варилася їжа, а на пательнях пеклися смачні блинці. А якої меблі була уставлена військова хата? Убранство хати було доволі просто. Стол, куфри, ложок, люльки, коловорот, лави. Кожен предмет меблі стояв на своїм, обведеним йому традиціями місці. Так, наприклад, велика широка дошка з примацованими ножками називали лавой. Її розполагали уздовж стіни. На лавах не тільки сиділи, але й спали. Место по диагонали от печи было отведено под червоный кут. Тут стоял стол, а под столью размещались образы, які были упригожені ручниками-набожниками. За образами тримали бутельку со свяченою водою, яка лічилася лікай від усіх хвороб. Куфри широко використовувалися для заховування вопратки. Дівчина, рихтуючись стати невестою, а потім жонкою, клала свій посаг у куфри. Потім, після весілля, коли невеста переїжджала жити до мужа, вона забирала з собою і куфр. Інший раз можна почути від дорослих. Не крутися, як вертіно. А що таке вертіно і чому воно крутиться, ведають не усі. Вертіно – це прилада для ручного прядення льона, вовни або крапиви. Покольки вертіно було тільки жіночою приладою праці, то на вертіні отрізали пуповину дівчини, каб та виросла добре пральні. А ось це коловорот. Прилада для механізованого прядення льона, вовни або крапиви. Довгими вечорами так само виробляли і глиняний посуд. Так, наприклад, верлач. Це глиняна посудина для заховування молока і молочних продуктів. А ось це ухват. Хатній бытовий інвентар. Такий же рогатий, як і я. Раней хліб не купляли в магазинах, його пекли у кожній хаті. Господиня мела вялізную драўляную лопату, каб хлеб могли доставать из печи. У славян было принято, каб бохан хлеба постоянно лежал на столе у чырвоным куце. Хлеб на столе символизовал достаток дома, постоянную готовность до приему гостей, а таксама был знаком Божьего покровительства и оберегом от ворожных сил. Разрезание и размеркование хлеба поміж едоками было обов'язком мужчины, а заквашивание теста и выпечка хлеба специфичным жаночым обов'язком. Перш чым месіць теста, жанчына павінна была чыста памыцца і перахрысціцца, прызваўшы ў сведкі Бога, каб хлеб удаўся і добра падышоў. Хлеб шырока выкарыстоўвалі ў якасці абярэга. Клалі ў люльку немаўляці, бралі з сабой, адпраўляючыся ў дарогу, каб ён абараняў на працягу ўсяго шляху. Хлеб клалі на тое месца, дзе ляжаў нябожчык, каб хлеб перамог смерць і памерлы не забраў з сабой плодароддзе.
Хлеб выносілі на вуліцу пры набліжэнні грому, хмары з градам, разам з другімі рэчамі, якія выкарыстоўваліся пры гатаванні хлеба, каб засцерэгчы пасевы. Абходзілі з хлебам будынкі, якія загарэліся ў час пажару, ці кідалі яго ў агонь, каб прыпыніць распаўсюджанне пажару. У ліку першых прадметаў, якія пераносілі ў новы дом, вельмі часта ўпамінаюць дзяжу, качаргу, вілкі і хлебную лапату. Сярод льняных вырабаў ручнікі варты асаблівай увагі. Ручнікі шырока выкарыстоўваліся ў вясельным абрадзе. Так, напрыклад, на дзеды пасля вячэры на канец стала клалі ручнік, кавалак мыла і ставілі кубак з вадой. Людзі верылі, што продкі прыйдуць і памоюць рукі гэтай вадой. Яшчэ не ўсе сакрэты раскрыла перад вамі наша беларуская хата, але час Развітвацца! Да новых сустрэч, паважаныя госці!